La douleur est un temple aux immenses portiques, aux vastes escaliers d'or couverts à ses côtés, de serpents étendus et de lions mystiques qui rêvent dans la nuit sous les cieux argentés. Des femmes dans leurs bras soutiennent l'édifice, cariatides d'or entremêlant leurs mains, qui, les yeux clos, portant le poids du sacrifice, pleurent tous les amours et tous les maux humains. Mais voici deux gardiens qui veillent près des portes. L'un, c'est la haine, tient des glaives enflammés. L'autre, ange des amours et des voluptés mortes, secouant ses doigts blancs des flambeaux consumés. Dès qu'on entre, on se croit porté dans une église où l'obscurité lourde épouvante les yeux, comme une nuit dont la profondeur rivalise avec la vague nuit des tombeaux noirs et vieux. Un jour, las de traîner mon mal comme un suaire, las de mourir d'amour ainsi qu'on meurt de faim, je suis venu, douleur, dans ton noir sanctuaire, poser mon front brûlant sur tes dalles sans fin. Entourant de mes bras tes colonnes antiques, j'ai laissé mon amour et ma haine à long flot, ruisseler de mon cœur sur tes marbres mystiques. Tes voûtes sont encore pleines de mes sanglots. J'ai crié vers le ciel comme un homme en démence. J'ai dit adieu. Voyez que mon cœur s'est fondu. Venez à moi du haut de votre ciel immense. Mais le ciel est trop loin. Rien ne m'a répondu. Rien. Hors toi, sombre autel. Sur tes dalles sonores, des femmes se courbaient, priant, les yeux en pleurs. Leur chant était plus doux que toutes les aurores. Leur voix était l'écho de mes propres douleurs. Elles disaient, courbant leur front jusqu'à la terre, épanchant leurs cheveux et leurs pleurs en ruisseaux, levant leurs bras flétrés vers l'autel solitaire, jetant des cris à faire écrouler les arceaux. Ô douleur, divinité hautaine, depuis assez longtemps tu nous tiens à genoux. Regarde donc, du haut de ta grandeur lointaine, nos larmes en ruisseaux coulaient autour de nous. Écoute nos soupirs dont s'ébranlent tes voûtes, comme on cède au fardeau dont on est châtié. Sous ta haute grandeur, nous nous inclinons toutes. Jette sur nous au moins un regard de pitié. Laisse-nous retourner à nos plaines chéries et, revoyant le ciel plus bleu des anciens jours, cueillir comme des fleurs, au champ de nos patries, les rêves d'espérance et les baisers d'amour. Ah, si tu ne veux pas en notre ombre effroyable faire briller sur nous de ton lointain ciel bleu l'astre des jours passés, déesse impitoyable, prends-nous, emporte-nous sur tes ailes de feu, aussi loin que possible, en des régions hautes, où la mort, étreignant nos seins inapaisés, fera s'évanouir le remords de nos fautes, à force de douceur, d'amour et de baisers. Ça et là de leur cœur plein de choses funèbres, s'exhalait un sanglot, puis les voix se sont tues. Alors le grand silence, au milieu des ténèbres, sur elle, comme un vol d'oiseaux, s'est abattu. Et puis, au fond du noir sanctuaire, dans l'ombre, sur ces fronts douloureux hantés par le remords, la voix de douleur, impitoyable et sombre, lentement descendit ainsi qu'un chant de mort. Étouffez vos sanglots. En tout jour de jeunesse, les hommes vous voyaient passer sur leur chemin, quand ils vous imploraient du fond de leur tristesse, quand ils vous suppliaient, leur tendiez-vous la main. Et quand tout ensemble, au soir, dans les prairies, vous veniez vous étendre en chantant et rêvant, écoutiez-vous jamais leurs plaintes amoindries, leurs sanglots douloureux que vous portait le vent? Étouffez vos sanglots. La douleur est un temple où, jeune ou vieux, chacun doit venir reposer.
en attendant que Dieu, qui là-haut le contemple, lui prépare un amour impossible à briser. Jusqu'à l'heure de mort, jusqu'à l'heure suprême, dans l'ombre vos yeux lassés se fermeront, il vous faudra traîner l'implacable anathème, comme un voile funèbre inclinant votre front. Silencieusement souffrir sans fin ni trêve, porter l'âpre regret du bonheur écoulé, et chercher dans vos nuits le beau rêve des anciens jours peut-être jamais envolés. Donc souffrez, sans vous plaindre. En vos cœurs l'espérance n'a peut-être encore pas jeté ses derniers cris. Les hommes loin de vous, vaincus par la souffrance, sur votre souvenir penchent leur front flétri. Plus tard, vous les verrez, adorateurs fidèles, se suspendre à vos cœurs, ces autels renversés, ou prendre à vos genoux les poses éternelles, des reptiles que les charmeurs ont terrassés.